mga kabugwal. Kabugwal. Birada sa Nick Piwis mga kabugwal. With Birni Abaday Dinsag, Master Electrician from South America. Ano siya? 10 years, niuli lang din guys. Naguban mi nasa Spartans Ano karon. siya? RMA registered. RME registered. Master Electrician. Muna yung bibirahan karon guys. POS sa Pump. gasoline station pump. Okay. So, okay guys. Okay naman trabaho guys. Thanks for watching nga. Ipakita na mo guys. So, guys. Muna ang pagbirada sa mga kuan guys. Cable tree. Shout out Lods. Spartan Boys. Spartan Boys. Thanks for watching guys. Spartan Boys.